Sini sini mengkaisasi Tripurahani Tripuri Sini sini mengkaisasi Tripurahani Tripuri Esti hiseng no tarindi Tripuri hanai ringsidi Tribal hanai tarindi Tripuri hanai ringsidi Tabuk to almost 10-11 baji tongo. 10-11 Ke belna hambai no chini media rong no jungbai no jungbo pungni simi tongmani no bo sungno pungni simi no logiri jung coverage khai tongma bagai jung saimano jung tini TSF rok chini ha do hona hamjagai chini mani kok bona hamjagai permanent solution kaise script issue no tei jung tino jagawo movement khena phalemani TBS boto agolini ekdom kasaro no hinjago yang secretary pasingu khai montri rok asungmani jaga Yung imano chini khorang bong oro sogi apa nang khana. Keba fungni 9 simi chini serai rok. Je ha to khona hamjagai chini buskang sale aitor marok. O jagao haye chini mani kongna hamjagai script ni issue permanent solution ke tini tubu sinai hene hailemani chingtino oro. Hailei chingtino jaga president kok salaikya president answer ching bini je response mani positive response ungjagli aseng. A bagai ching oro decision laka ching tini TSF rok oro hopung anyai ching nangkangai jeng oro hopung hangai khana jehetu jeng minister ko jadi kun dingjana jeng thangka jeng borbai ko dialog kasulai nai tabo honi 10 baje tongo almost 12-13 ঘন্টা ngi thangka chin chalai rok maichaya fungni maichaya wina jeng tinarma phalemani baksaba college thangi assignment jomari phailekya baksaba tongna hani kombol kono jeng oro tulaijak jeng tino jaga no chini TSF ni phasing te jeng tino jaga tongsinai chini permanent solution asa jeng tino jaga tongnai hingke chini Tiprahani jin lukorno jeng omon kobong nai o language o mani kok borok omo jeng TSF ni kok language omo chini tiprahani chin tiprasaro ni kok mani kok jehetu mani kok no tei jeng movement khlai tongoba ang chin tiprahani lukorno omon kobong nai norok omo tini TSF khai tongra thon o phona khai tongra thon hani hinlaya oi nini ani hinlaya oi norok jotono chini movement no jodi norok sono logiri pekya hangkai chini movement kha khlaio jeng tebo kaham kra success ke manana hani tamni hingkai pal hingkai sal hani ya kah kok tongoba o kok pubunyong hani jeng bo puito khayo khawo gang kha khlayo chin tiprahan lukorong no norok jeng no logiri wan hani hambai